Bu Kur'an'ın hükmü kıyamete kadar devam edecek. Hiç kimsenin yani burada ben kalkıp da efendim biz birleşeceğiz üç kişi kişiymiş bilmem ki Sarkozy'ymiş bunların ne haddine. Bunlar değil Kur'an'ın harfi, Kur'an'ın kılıfına bile dokunamazlar. Çünkü Yüce Allah bunu kıyamete kadar biz ona sahip çıkacağız. Yani tarihe bakıyoruz hani İncil, Tevrat, Zebur bu kitaplar böyle yani kendi şeylerine göre maddeleri değiştirdiler. Fakat Yüce Allah bu Kur'an-ı Kerim'i yani İslam alemi tüm insanlığa gönderilmiştir. Kıyamete kadar bu hüküm devam edecektir. Bu hüküm sürecektir. Onlar ne bir harfi değiştirebilirler ne bir yani başka maddesini değiştirebilirler. Onların gücü kuvveti yok. Ve buradan da tüm İslam alemine sesleniyoruz. Bütün Müslümanlara. Yani bütün İslam alemi birlik, beraberlik olsunlar, yek vücut olsunlar. Zalimlere karşı, kafirlere karşı. Çünkü biz gücümüzü Yüce Rabbimizden alıyoruz. Yani onlardan bir korkumuz yok. Meydanlardayız, her yerdeyiz. Biz o tevhid bayrağını, o Kur'an-ı Kerim'i kaldıracağız göklere, her yere. İnşallah her yere de hakim kalacağız bunu. Çünkü Yüce Rabbimiz kafirler istemese de biz o nuru tamamlayacağız. Biz bu ayetlere güveniyoruz. İmanımız var. Onun için onların yani söyledikleri inşallah bazılarında kalacaklar. Tekrar yani sesleniyoruz buradan. Bütün Müslümanları yani meydanlara her yere davet ediyoruz. Müslüman alemi ayağa kalksın. Bu zalimlere karşı. Varot nehadi ona zaten ayet Kur'an'ı değişti. Xuda Teala xwe kez muhafaza kin. Em kesinlikle qabil naki. Alem İslamı hemniye rabin ve seri ve felişinin. Şimdi tennem o bas qabil naki. Tazoni. Vallahi şimdi bir min işe uçak ra cesamını min 600 bikiyor. Lev devletin hece hemi baratin tazoni. Gere hemici bibin yek. Ma tişti gotini hatta bu tiştat bije. Zaten Cumhurbaşkanı ma tepki dayı. Em hemici tepki dini. Em qarşı de tiştaş ma bi em qabil naki. در حق و مسئله ده سارکوزی و اکیب خود در کتیان ودشتل بیجا و نه حد وانه نه حد بوی وانه جی حتی بگه قرشی قرآن ده در که قرآنش به 1400 سال قدسی خود تعالی محمد پیغمبر علیه السلام تو کس نه حد تو کس بکه tek kelime gibi de geç bike hatta kıyameti. Bütün Müslümana banga mujvara haya Müslüman habir abi sefiye karşı ve işte derke yeki vay Sarkozy حتى بك بحث القرآن نه حد بحث القرآن يجيبك حتى بنسى كلمات بنسى دفع خداهي يجي وي سرخوزي تقول مسلمان حمية تبكي بتوي مسلمان بالحسب بتوي او عرب دستگل دوا اس باني وات بلا حمي رب سفيا دفش تخت و پرا و دولان برده سوید دو سویه مرش چین میده بر عرب چه جهنمه ده بلا قاشه سرخوزی حوالی در که مسلمان حمي رب سفيا او نه حد وانا بكره یک کلمه دگیش بکه حتی روز قیامت جام همه جان فدای القرآن دم حاضر ایرو بیج رابع امر حاضری قرش مسلمان جان ما مال ما علما اسلام قوم فدای مسلمان یارش قرآن داره او نه حد وانا بکه یک کلمه دگیش بکه ایرو دنیا داشت کار بش تخلیل دولت اسلام ترکیه کار بش تخلیل رجب اردوغان کار بچ تبکه بده وانسا تو قرار دینار دولت عرب بان همیوز که همه را بسر کن نه لیویات اردوغان تنیوه. ام گل تبکیل دی افشتا حالا سارقوزی و حوال خواه گوتی ام قرآن دگیش کی ام او نکارن شخواه نکارن تو زانی خود تعالی محافظت که به قرآنه ام همی قارشی دهی افشتا حالا گوتی تو جاردیجی بلا کز وش تخالی نبیجن ام نه گوتی نه افشتا حالی مانه جمیع مسلمان سعکیه گره همیشه قارشی رابن شخواه دولت ها ما برنجی قارشی ده الاجی و پی وش تخالی ملت همیجی تبکیله بلا ملت همیجی و تبکی بده و.